Izayd Yasuɛ ikcm s tmdint n Ariḥa, iftu ɣ wammas-ns. Ili ɣin yan unmɣur n willi ttamẓnin iqariḍn n kas, ig ism-ns Zakka, iggut dars wayda. Ira bahra a iẓr Yasuɛ, walaynni ggutn mddn ɣin. Ur iẓḍar a t-inn-iẓr, acku igzzul. Ar ittazzal, izwur mddn. Iɣli s yat tsɣart n imrciq a iẓr Yasuɛ, acku ɣinn azɣ ra izri. Lliɣ t-inn-ilkm Yasuɛ, yall allen-ns, yini-as: Wa Zakka, gguz-d ɣilɣil, acku ɣ tgmmi-nk aɣ rad ggawrɣ ɣassad. Igguz-d Zakka ḥina, ifrḥ bahra, ickcm Yasuɛ s dars. Lliɣ t-ẓran mddn-an ggutnin, ar kullu ttngmugnin gratsn ar ttinin: Hati ikcm a ig anbgi ɣ dar bu ddnub-ad. Imma Zakka inkr ibidd f iḍarn-ns, yini i Siditnɣ: Ɣilad a Sidi rad fkx mnaṣṣ n wayda-nu i imẓlaḍ. Iɣ ɣcciɣ kra n yan s lɣcc, rad as-t-rarx f kkuẓt twal. Isawl Yasuɛ yini-as: Ɣassad ilkm-d ujjnjm n Ṛebbi tigmmi-ad, acku yumn ɣwad ula ntta ɣmklli yumn babatnx Ibrahim. Uckix-d nkki lli igan iws n bnadm, ad sigglx s willi jlanin jjnjmx-tn. Acku wanna igan win Lmasiḥ, iskr-t Ṛebbi zɣ ljdid. Laḥ zɣ gis aqdim. Iwrri ig win ljdid.